Lam kitab Taklim-Taklim, nyan saboh keusalahan nyang besar bagi geutanyoe teungku-teungku dayah, talarang peulom nyang jak nyan aneuëk gurée daripada Abu Tumin. Dub masa droe geuh Abu Tu geuteurimong keudatangan Abuya Amran. Pakon lé geutanyoe jinoe murit-murit Abu Tu ataupun masyarakat nyang na di pat watée nyan di daerah peue gampông Abu Tu, Blang Bladeh? Blang Bladeh. Lôn deungoe beurita dilarang jamaah Abuya Amran nyoe untuk tamong jak ziarah. Padahai niet Lôn jaweueb Teungku boh peutanyaan droeneuh. Kah, kon dilarang Teungku meutuah. Bukon dilarang keudatangan Abuya Amran bak teumpat Abu Tumin. Teutapi nibak watée nyan harôh jak beutahap-tahap. Droeneuh ka asai neupeugah-peugah laju seusidiki lé Teungku. Dan neuseubut lom nyan keusalahan nyang paleng besar diseubut dalam kitab Taklim Muta'allim. Nyoe bagi lôn, droe nyan leubeh salah lom. Droe sidroe gurée, hanjeuet meunan Teungku meutuah. Bak peugah keusalahan nyang leubeh besar, droe nyang leubeh salah meunyoe geupeugah dalam kitab Taklim Muta'allim. Berarti droe jinoe hana gleh até. Neusidiki lé hai Teungku meutuah, bék asai neupeugah bahwa jamaah daripada keulompok Abu Tumin meularang jamaah daripada dayah Abuya Amran keudatangan bak dayah teuseubut, hana. Bék asai neupeugah-peugah tanyoe Teungku, nyan hana gét peundapat lagée nyan, hana gét bahasa droe meunan. Desya paleng rayeuk geutanyoe. Tanyoe sidroe Teungku harôh mempersatukan umat, bukan mempecah belahkan umat. Pakriban lé droeneuh Teungku neucok topi neupeusoe bak leumo nyang meunan cara neupeugah haba. Sang-sang tanyoe keu ka rayeuk peugah lam kitab Taklim Muta'allim. Nyang keusalahan nyang besar bagi lôn neukalon jeuet dalam kitab Taklim Muta'allim, soe nyang paleng rayeuk salah, droe ataukah ureuëng nyang na nyang paleng rayeuk salah? Nyan nyoe bagi kée peugah, nan droeneuh ka neuba fitnah, hai Teungku meutuah. Neujak, neusangak, neukalon ilée pakriban kondisi nibak watée nyan bak dayah Abu Tumin. Jangankan ureuëng droeneuh, kamoe mantong jamaah dari dayah watée nyan keudatangan 700 adalah 50 droe dari dayah teuseubut, nyan pih payah jak beutahap-tahap. Bukan maknanya dilarang. 750 droe kamoe jamaah, kamoe santri jak bak dayah Abu Tumin, nyan payah jak adalah yaitu bacut-bacut. Makna jih payah jak beutahap-tahap. Hana bisa tamong banmandum kareuna ramé that. Maka jih jangan sok kalian tahu informasinya. Nyoe hana muphom neukeuneuk tanyong bak gob neupeujelaskan bak gurée nyan. Nyan pakriban droeneuh nyang ka neupeugah meunan nyan neulakée meuáh bak dayah Abu Tumin. Tanyoe sidroe Teungku beugleh até, até nyang peunteng Teungku. Keupeue cit guna neubeuet tasawuf? Tapi meumakna tasawuf droe hana muphom. Neucok teupie-teupie neupeuduek bak leumo keudeh. Salam Teungku. Assalamualaikum. Saleuem meuturi dari Kota Fajar.